Dyna Syrpreis. Un bore braf, dyma mam yn rhoi cwtsh fawr I Arth Eira Fach cyn dweud. Rwy'n mynd am dro bach nawr cariad, ond fe fyddai nôl cyn bo hir. Mae'n siŵr o fod yn ddiwrnod hyfryd. Edrycha, mae'r haul fel pelen o dan. Gwyddai'r Arth Fach Eira fod ei mam wrth ei bodd yn yr haul braf ac yn dotio ar liwiau hardd. Wrth farwelio â hi, cafodd syniad. Fe o'n I sut mae gwneud mam yn hapus, meddai. Rhaid I fi drefnu syrpreis. Beth am I mi addurno'r ffau, meddyliodd wrth ei hun. Felly dechreuodd gasglu pentyrau o eira I ffurfio eirth bach o ia I groesawu ei mam gartref. Bydd rhain yn siŵr o ddod â gwen i'w hwyneb, meddai'r Arth Eira bach. Ond doedd hi ddim yn gwbl fodlon ar syrpreis, felly I ffwrdd â hi I chwilio am addurniadau eraill. Cyn hir, sylwodd yr Arth Eira Fach ar rhywbeth yn disgleirio y tu allan I ogof y blaidd. Gwych, gwaeddodd. Clychau ia. Ga I fynd ag ambell un I addurno ein ffau ni fel syrpreis I mam? Wrth gwrs, meddai'r bleiddiaid bach. Beth am I ni dy helpu di? Felly dyma gasglu'r clychau ia mwyaf disglair a hardd a mynd â nhw nôl i'r ffau. Roedd y clychau ia'n pefrio'n wych yn yr haul wrth i'r 3 ffrindiau gosod yn ei lle. Bydd llygaid mam yn dawnsio wrth weld rhain, meddai'r Arth Eira Fach. Ond doedd hi dal ddim yn fodlon. Rhaid cael mwy o addurniadau, meddai. Fedrwch chi helpu? Wrth gwrs cytunodd y bleiddiaid bach. Ar waelod y llethr ia, roedd sgwarnog yn chwarae yn y borfa yng nghanol y blodau. Dyma blodau hardd, meddai sgwarnog. Maen nhw newydd I wthio'u pennau allan drwy'r eira. Fe byddai mam yn hoffi blodau, meddai'r Arth Eira Fach. Wneud I ein helpu I gasglu ambell un? Wrth gwrs, chwarthodd sgwarnog. Dyma'r Arth Eira Fach, sgwarnog a'r bleiddiaid bach yn creu carped o flodau I arwain at y ffau. Bydd mam wrth ei bodd ar blodau, meddai'r Arth Eira Fach. Ond mae hi'n hoffi'r goedwig hefyd. Beth am I ni fynd I chwilio am addurniadau yno, ac I ffwrdd â'r criw ar frys drwy'r eira. Roedd y goedwig yn disglair gan ia. Sylwodd yr Arth Fach Eira. A rhywbeth yn sbecian arni o tu ôl i'r goeden. Helo, Carw. Rydyn ni wedi dod i'r goedwig I chwilio am rhywbeth fel syrpreis I mam. Beth am y brigaeth hewllid yma, meddai Carw. O ie, fe bydd hi ar ben ei digon. Chwarthodd yr Arth Eira Fach. Wneud I ein helpu i'w gasglu? Wrth gwrs, gwenodd Carw. Nôl yn y ffau, dyma criw ffrindiau'n creu bwa o frigau, rhewllyd dros y fynedfa. Bendigedig. Ond mae eisiau un peth arall, meddai'r Arth Eira Fach. Beth am rhain? Llefodd llais bach tylluan. Fe glywais I am dy syrpreis di, Arth Eira, felly dyma ddod ag eiron coch I ti fel addurniadau. Does dim yn well, hwtiodd, wrth ollwng yr eiron prydferth o'i big. Coch yw hoff liw, mam. Diolch tylluan, meddai'r Arth Eira Fach. O'r diwedd, roedd y ffau yn barod,
Roedd yr eiron a'r blodau a'r clychau iân disgleirio nghanol yr eira. Gyda hynny, daeth mam i'r golwg. Am syrpreis gwych gwenodd a'i llygaid yn dansio. Nawr beth I mi roi syrpreis I chi, meddai. Ydych chi'n barod am olygfa rhyfeddol? Dewch pawb. Felly dyma'r Arth Eira Fach, y bleiddiaid bach, sgwarnog, carw a tylluan yn dilyn mam I fyny ac I fyny I gopa'r bryn llithrig. Roedd yr awyr fel clogyn tywyll o'i cwmpas, ond o'i blaenau roedd rhyw olau eiraid rhyfedd yn ei denu. Beth sydd yno, mam? Beth yw'r syrpreis? Holodd yr Arth Eira Fach.